Mucunyi. Oh. Shawe ngwino tujye kureba babashari bacu. Umva pa tujye kureba abashari bacu. Oya ntugeyo. Ndagiye pa. Ndakubujije. Ndagiye. Shagira ngo baza gutera inda se. Merano. Oh. Bafite iki? Shabazanye n'urumodoka. Bafite n'imodoka. Oya. Nugukubesha ubwo ni impagi y'igare bazanye ntago ari imodoka. Ese umunyenga niwe ushaka? Nzagutwara mu yanjye. Yari. Nge nzayigurira. Merano. Oh. Wa papa ruri kwanga pandagiye. Oya ndazi. Mubwiye kujya kumuzanira umukwe. Kangiye kuzanira umukwe. Kandi ndakubujije ndakajuje. Kiriho wahakigogiwe. Mucunyi. Oh! Shawe babazungu bamenaga imigati mu ngarani baje. Papa kumva ko babazanye za migati. Oya nukagira imigati yo mu ngarani. Ndagiye n'usabye ngo none nsange bazicuza. Oya imigati yo mu ngarani rwaza. Kandi banazimenyemo nyinshi. Oya mana ndagiye. Zitakurwaza ariko. Merano. Oh. Wanye mufuka muri nisi. Shawe nazanye n'imifuka ibiri ntari kumwe gusa. Ma, kumva ko bazinshura cyane. Oya. Kasi zara ukajyaho. Oya. Mana none naguzwe inzara yanyishe. Yakwishe si mu nkono nta biryo birimo. Kandi mana nakucica kabira bijumba. Ibijumba si ngiye guteka n'imboga. Ngiye bijumba nanje kanabijya. Ngiye guteka n'imboga. Merano. Oh. Shamwa mama rikwanga. Ewe kanigendere. None suranzanira. Shawe warurazana na mama wawe. Ni byinshi se. Nakangari. Wareka twegera aho tubase twajana. Tuje he? Tuje gutoragura imigati muri Kareka. Abazungu bazumenye. Ndakugurira hari aho gasantere. Ma, nigende. Uza aho ngaho. Oh. Nina naje. Shawe banguka. Ntago uravaho. Ma, nigende. Ntago uravaho. Ntago uravaho. Mucunyi. Oh. Shawe tujya kwibavoka kwa rubanya. Ayo mahirwe ntiyancika. Kwibana bibi wakinuwe. Oya kandi ejo bundi twazanye voka nawe se wariye. None se niyo mwazuvanye? Mwe mwaje kuziba? Kwari twagiye kuziba bagiye no gusenga. Kwibana bibi utazongera subirayo. Merano. Oh. Wazanye n'umufuka se. N'umuhoro. Ayo mahirwe ntancika ariko. Ese umuhoro mugenda gutemagura igite c'abantu? Oya no si umuhoro nuguhanuriza iri kure. Ese umuhoro guhanura agavuka? Nyine nuguhanuriza iri kure, nyine hari ukuntu umuntu aba ari mugufi yaje kuriya yaje kujya hejuru agahita atema. Cyamushaka no gushukura ibijumba by'abantu. Wazanye imifuka ingahe? 2. Ukumva ko yazanye n'imifuka 2. Kandi nje mu kwikorera nje ndikoreraga. Yakoraga muzigurishirizaga. Tuzigurishirizaga se none wowe ntago ujyagaho. Oya. Ejo bundi ntago watetse ibijumba gusa tukazisangira. Turanse byo wagwana. Ariko ntaho mugaburiraga. Byo kunkubita byari birimo kandi hari igihe nanjye nzakura nkagukubita. Nzakuzingura. Nzashobora se. Umva. Uretse nzakwereka. Shawe chaka papa karanze. Papa wasara gutegeka. Java tugende. Chapa ndagiye. Chuni. Oh. Shawe ngwino tujye kureba babashari bacu. Mushiko tujye kureba babashari bacu. Shaje bagutera inda se? Inda nibiki. Ntugeyo. Bazanye n'imodoka. Imeze ute? Shani yayindigiraga umupine inyuma. Pandagiye. Oya ntugeyo. Umushiri wawe sare gukundaga. Ndamuzana hano se. Oya nta mushiri nshaka ko cyari mutoya. Ntago nkuze se. Ndakubujije. Ntago nkuze se. Oya uracyari umwana. Oya. Mucunyi. Oh. Shawe ngwino tujya kwibishake kwa pasteri. Papa. Nabari yose. Nabo. Papa ndagiye noneho. Umva nizanirwa nyumunsi. Hasi uco nyumvira inda zanyu zizabakora kwiba ibisheke si kwiba hano ntago ujyaga. Kasi kuba nica. Hano ntago ujyaga kwiba nica nyine jyanishwa n'amategeko. Oh. Zatugenda se. Tugenda bagiye no gusenga. Papa. Hano ngo banariyo ntabwo banampfata. Kandi ndakuzanira nk'ingingo nk'ebyiri.
ariko shamu wagiye urakura mu bwonko papa ubundi wowe urateka kudaka no guteka hano ntameruka no guteka ejo nta twatetse ibijumba Merano wazanye umuharasi nawuzanye mu gafuka pa ntigeneje da mucunyi shawe tujye kumviriza ca Damascene cazanye umugore ayo mahigo ntiyancika ese ugiye kumviriza umugore w'abantu amati Merano ndinda ndaje shawe ndikumva bacanye na radiyo igikorwa kiratangiye ayo mahigo ntabwo urajyayo kubera icyo urukumbuza kugenda kumviriza ni bibi uzaza n'uwawe Merano papa shawe papa yanze shawe mubwire ko kumviriza ari umuco wahozeho kumviriza ngo ni umuco wahozeho oya kumviriza byari bya kera kumviriza ni bibi ujya utara umushukwe se cyo cyangwa ushukwe gusa shawe baturanze radiyo cane amacike ntacike wamba bare nkagenda oya ntabwo urajyayo oya ndagiye nisha kunyisha ndagiye ntabwo urajyayo Merano yanze shawe kanigendere mucunyi shawe binaguhe bijumba shapa ayo mahirwe ntiyancike ese ni amahirwe wakina arambwiye ngo ngenda ampa ibijumba nasi ibijumba tubiheruka ryari ese ntabwo ujyaga hano ntabwo ibyo ujyaga hano mu ntabwo utekera ariko si pana ese ubugishije ukuri duheruka ibijumba ryari iyo nduzayigabanya ariko pana nawe rero ibyo utangiye n'ifiriti irahari ukumva ko hariho n'ifiriti ntabwo rero iyo fiti ntayancika usanga utekeraga inyama si none inyama ni ifiriti ni ukuva ushaka kugenda se shawe ntabwo turajya no kuvoma turabanza tujye kugira tubige ariko cyo nyumvira sha ntabwo mpari noneho ejo bundi twaragiye nagiyeyo sha uzi ibyo bankoreye baragiye bafata urudomoro rungana hano hose sha bararunkorera ngo nje kuvoma